Esto es código JS. En este vídeo os voy a enseñar cómo crear vuestro primer proyecto de Svelte. Lo primero que debéis tener en cuenta es que es necesario tener instalado Node en vuestro ordenador. Os dejo un link en la descripción a su página oficial para que podáis descargarlo. También es necesario tener instalado Degit de forma global. Para ello debemos introducir el comando npm install -g degit en el cmd o cualquier otra consola de comandos. Y para asegurarnos de que Degit no genera ningún problema, es recomendable tener instalado Git. Os dejo también un link en la descripción. Una vez tengamos todo instalado, abrimos la consola de comandos en el directorio que queramos crear el proyecto e introducimos el comando npx degit svelte.js template con el nombre del proyecto y esperamos a que se cree. Con este comando se crea una estructura básica del proyecto. Ahora solo faltaría instalar los módulos de Node para que el proyecto esté completo. Nos posicionamos en la carpeta que se acaba de crear e introducimos el siguiente comando, npm install. Ya tenemos nuestro proyecto creado. Ahora, para poder visualizarlo, debemos arrancar un servidor local en el puerto 5000, usando el comando npm run dev. Este es el template que se crea por defecto en un proyecto de Svelte, el típico Hola Mundo junto con un enlace a su web oficial, donde encontraréis ejemplos de código y toda su documentación. Para modificar el título de la aplicación y añadir links, encontraremos el index.html en la carpeta public. En este directorio también guardaremos imágenes que utilicemos en el proyecto. El archivo app.svelte es el principal de la aplicación y el que visualizamos por defecto. Cada archivo Svelte cuenta con su script, su template y su style, aunque pueden ser opcionales dependiendo del componente o vista que queramos crear y de su dificultad. Si tenéis alguna duda podéis escribirla en los comentarios. También podéis dar like y suscribiros, ayuda mucho. Nos vemos en el próximo vídeo de Svelte.